Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya kita dapat berada pada malam ini, dapat memakmurkan Pusat Muhammadiyah ini dengan mengikuti forum perdana yang dianjurkan oleh Jabatan Penyelidikan Muhammadiyah dan juga dengan kerjasama Jabatan Dakwah Muhammadiyah. Dan saya pertama sekali ingin berterima kasih kerana atas kedatangan para jemaah semua, dan yang saya fahami ada yang datang dari hujung Singapura lah, yang dari utara Singapura dan ada juga yang dari barat Singapura. Dan saya berterima kasih, semoga berkat usaha yang antum jalankan untuk berada di sini pada malam ini, semoga Allah SWT memberikan ganjaran yang sewajarnya. Ya, Alhamdulillah, kita mulakan forum perdana ini dengan saya memberi introduction lah kepada para panelis yang ada di hadapan antum semua. Dan sebenarnya saya tak perlu lagi nak introducekan lagi, sebab mereka ini dah Masya Allah Tabarakallah, ilmu mereka dan juga mereka dah lama berkecimpung dalam dakwah di Singapura. So saya tak perlulah. Tak boleh lah. Di sebelah kiri saya Al-Fadhil Ustaz Syed Sufyan Jasin. Beliau merupakan pengarah Abu Amru Pusat Pendidikan dan beliau merupakan Naib Presiden kedua Persatuan Muhammadiyah. Dan yang sebelah yang berada di tengah meja ni Al-Fadhil Ustaz Sheikh Huzaifah Sheikh Hussein. Beliau merupakan pensyarah di Kolej Islam Muhammadiyah ataupun KIM. Dan di hujung sekali Al-Fadhil Ustaz Dr. Saifuddin Amin. Beliau merupakan dekan Kolej Islam Muhammadiyah. So ni kita boleh tengok ada lagi satu collaboration daripada Kolej Islam lah. So dia indirect collaboration. Dan Alhamdulillah, ahlan wa sahlan bikum, hayakumullah jami'an ala hudurikum. Dan saya berharap agar apa yang bakal disampaikan pada hari ini kita dapat menerima dengan hati dan juga minda yang terbuka. Semoga ia dapat memberikan manfaat bagi kita, dapat memberikan manfaat bagi diri kita di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Dan tanpa berlengah lagi, saya mulakan tajuk pada malam ini merupakan kesatuan itu rahmat, perpecahan itu azab. Dan insya-Allah perjalanan bagi forum perdana pada malam ini kita ada 2 round, insya-Allah. Pusingan pertama kita memberi peluang bagi asatizah untuk memberikan penjelasan, dan pada pusingan kedua kita berikan penutup lah. Dan insyaAllah forum pada kali ini kita fokuskan tentang betapa indahnya apabila orang Islam itu bersatu dan menonjolkan sikap perpaduan serta perkara-perkara yang perlu dielakkan dari terjadinya perpecahan yang bakal membawa kepada penyesalan. Kalau kita tengok apabila umat Islam itu bersatu, segala perjalanan kehidupan kita akan berjalan dengan lancar lah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan di sebaliknya apabila perpecahan itu berlaku, wal'iyadzubillah, kita akan nampak huru-hara yang berlaku di atas muka bumi ini. Dan semoga kita dapat elakkan dari terjadinya perkara tersebut. Baik, kita mulakan. Al-Fadhil Ustaz Syed Sufyan
Di sini ada persoalan sikit Ustaz berkenaan dengan tajuk. Apakah yang dimaksudkan dengan kesatuan dan perpaduan dari kacamata Islam? Okay. Apakah yang dimaksudkan dengan kesatuan dari kacamata Islam? Dan falyatafaddal mashkurah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, yang pertama dan yang utama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan nikmat iman dan juga Islam yang Allah berikan kepada kita, dapat kita bertemu dan berkumpul pada malam ini. Dan alhamdulillah hari ini dikumpulkan dengan insya-Allah dengan tujuan yang murni. Mungkin dengan tujuan yang sama kalau kita lihat kepada tajuk ataupun yang berkaitan dengan hadis yang menyebutkan al-jama'atu rahmah wal furqah azab. Kesatuan itu adalah rahmah dan perpecahan itu adalah azab. Jadi insya-Allah lah ini di antara mungkin usaha kita untuk menuju kepada kesatuan. Apabila kita datang dengan niat yang satu, insya-Allah itu merupakan satu langkah daripada langkah-langkah untuk menuju kepada kesatuan. Jadi sebelum saya teruskan, terima kasih juga kepada Al-Fadil Ustaz Muhammad Taufik ringkasan kerana sudi mengundang kami bertiga pada malam ini. Dan saya pun rasa tadilah kalau Ustaz Saifuddin diundang saya dah cukup dah. Kita sepatutnya makmum kita ke belakang. Kursi ni dia boleh ke belakang kan. Baik. Tentang al-jamaah ataupun tentang kesatuan, kalau kita lihat, sebab kita masa agak singkat, jadi saya cuba ringkaskan. Kalau kita lihat daripada ayat-ayat Al-Quran ataupun hadis, saya rasa banyak menyeru kita untuk bersatu. Seperti mana tadi dalam solat Isyak pun pada rakaat pertama, imam kita pun dah baca ayat-ayat yang berkaitan dengan berjamaah. Alhamdulillah, dibacakan dengan daripada mula sampai, maknanya satu topik yang tak diambil satu ayat je lah. Maknanya kalau kita selalu baca, kita baca dekat wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kan? Ayat tu kita kena lihat juga pada ayat yang sebelum-sebelumnya. Kan? Sebelumnya disebutkan tentang ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Kan disebutkan tu. Cuma sebelum kita pergi kepada ayat-ayat tersebut, suka untuk saya kongsikan tentang permulaan atau bermulanya tentang kesatuan dalam agama Islam ini. Dia bukanlah hanya berlaku selepas hijrah ataupun ketika nak hijrah disatukan Aus dengan Khazraj dan sebagainya. Tapi kalau kita lihat daripada permulaan sekali, permulaan ketika mana wahyu yang pertama diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah SWT menyebutkan ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Allah katakan apa? Bacalah bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Baik. Kita tahu, kita sering dengar tentang ayat ini mengajarkan kita ataupun satu tuntutan untuk kita menuntut ilmu. Dan kita lihat dengan ilmu manusia akan sampai kepada satu tahap yang dipanggil sebagai bertamadun. Yang bertamadun. Tanpa ilmu manusia tak boleh nak bertamadun. Tetapi pada masa yang sama juga, kalau sekiranya manusia itu mempunyai ilmu tetapi tidak ada kesatuan, maka tidak ada ketamadunan. Tidak ada ketamadunan. Kalau semuanya mempunyai ilmu tetapi semuanya tidak bersatu. Kan? Kalau kita lihat pada ayat ini, pertama satu tuntutan untuk kita menuntut ilmu. Tetapi kalau sekiranya kita menuntut ilmu tadi, bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan, dengan keikhlasan kita mencari ilmu kerana Allah SWT. Kalau kita lihat satu kesatuan, satu persatuan, kadang-kala boleh berpecah. Kadang-kala bukan disebabkan mereka itu jahil, kadang-kala disebabkan ilmu juga. Tetapi ilmu mereka itu tidak berlandaskan dengan keikhlasan kerana Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya itu dah berbeza.
Mungkin lebih kepada kepentingan diri sendiri, mungkin lebih kepada tentang keduniaan dan sebagainya. Kan, untuk mendapatkan nama, untuk mendapatkan pangkat dan sebagainya, ingin merasakan bahawa dialah kumpulan inilah yang terbaik. Yang lain mungkin salah ataupun sebagainya, kan? Maka dekat situ balik kepada niat asal. Dia tidak melandaskan kepada untuk mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Ayat yang kedua yang menariknya adalah bila Allah katakan allazi khalaqal insana min 'alaq, yang telah menciptakan manusia daripada segumpal daging. Maka apabila kita nak bersatu, langkah yang pertama ialah mesti menerima kesamarataan. Kita ni semua adalah sama. Asal usul kita adalah sama. Kerana tadi bila manusia mempunyai ilmu, maka dia mula merasakan dia lebih daripada orang lain. Dia merasakan dia lebih mulia daripada orang lain. Dia merasakan kedudukan dia lebih tinggi daripada orang lain. Sedangkan asal kita adalah al-alaq, segumpal daging yang tidak mempunyai kuasa, tidak mempunyai tenaga dan sebagainya, dia tak mampu untuk lakukan apa-apa, asal kita adalah sama. Jadi dalam wahyu yang pertama, Allah telah menerapkan kepada kita tentang pentingnya untuk kesatuan, untuk menerima tentang penyamarataan. Kalau ada perkataan tu, penyamarataan, sama rata. Kalau kita lihat daripada mereka yang pertama memeluk agama Islam pun, Khadijah, Abu Bakar As-Siddiq, Ali bin Abi Talib, Zaid bin Harithah, kita lihat keempat-empat ni daripada latar belakang yang berbeza, tetapi mereka bersatu. Mereka bersatu, tidak ada membezakan Abu Bakar ini kedudukannya lebih tinggi pada waktu itu, maknanya daripada sudut kekayaannya dan sebagainya, dan merendahkan yang lain, tidak ada. Kesamaan dekat situ daripada sudut penerimaan sama. Kemudian dakwah itu dijalankan secara bersama, berjamaah. Kalau kita lihat pada 3 tahun yang pertama, dakwah Islam itu dilakukan secara sembunyi-sembunyi, secara rahsia. Dan mereka mengembangkan dakwah tadi dengan secara berjamaah. Simpan rahsia tu. Kan? Mereka simpan rahsia. Kalau sekiranya mereka tidak berjamaah, mungkin ada sebahagian daripada mereka telah memecahkan rahsia tadi, membocorkan rahsia, memberitahu kepada orang lain tentang gerakan dan sebagainya. Jadi daripada bermulanya Islam itu telah mengajarkan kita untuk bersatu. Tetapi sebelum kita nak bersatu tadi, kita harus terima tentang kesamarataan. Tidak ada perbezaan. Sama ada yang mungkin yang namanya, contohlah kalau ada yang mungkin nama dimulakan dengan Sayyid ke, Syekh ke, Doktor ke, Muhammad ke, sama je, tak ada beza, kan? Kita sama. Itu permulaan, kita harus terima tentang kesamarataan. Kemudian barulah kita boleh bersatu. Tadi ilmu yang saya sebutkan tadi pada awal surah Al-Alaq tadi itu, pentingnya ilmu tadi berdasarkan kepada keikhlasan, mencari keredaan Allah. Tetapi malangnya ada orang yang mencari ilmu bukan untuk mencari keredaan Allah, tetapi untuk membenarkan apa yang dipegang. Kalau lebih malang lagi, untuk membenarkan apa yang dikatakan oleh gurunya. Dia nak pertahankan gurunya. Tujuan sebenarnya mencari ilmu tadi untuk apa sebenarnya? Untuk mencari kebenaran. Untuk mencari kebenaran. Bila kita mencari ilmu tadi, kita harus bersedia untuk menerima perubahan. Kita harus jadikan Islam tadi yang merubah hidup kita, bukan kita yang merubah agama Islam. Maknanya kalau kita menanyakan tentang suatu hukum, kita perlu bersedia untuk menerima hukum tersebut dan membuat perubahan dalam diri kita. Kalau kita nak tanyakan tentang satu perkara ni adalah halal atau haram, maka kita perlu bersedialah, kan? Jadi peringkat yang pertama tadi, ilmu kita mesti kena jelas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita mesti terima tentang kesamarataan tadi. Tidak ada perbezaan di dalam agama Islam ini. Maknanya daripada sudut pangkat berkasta ni tidak ada, kan? Kemudian kalau kita dah sebut tentang kesamarataan, kemudian bila mereka bersatu dan sebagainya, bersatu atas dasar tauhid, atas dasar akidah. Bersatu atas dasar akidah, dan kerana akidahlah kita bersatu. Kalau kita lihat para muhajirin dengan ansar, mereka bersatu atas dasar tauhid. Kan? Jadi kalau sekiranya kita lihat diri kita ini mungkin tidak ada kesatuannya, maka kita perlu review balik tauhid kita. Bagaimana keadaan tauhid kita? Adakah benar tauhid kita? Kan? Baik. Kemudian kalau kita lihat tentang ayat yang sering kita dengar tentang yang tadi yang dibacakan, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, dan berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah secara berjamaah dan janganlah kamu berpecah belah. Menariknya ayat ni kalau kita lihat dimulakan dengan wa'tasimu, dan
berpegang teguhlah, maknanya ada ayat sebelum yang perlu kita kaitkan sekali. Dalam ayat sebelum Allah katakan apa? Ya ayyuhallazina amanu, yang sering kita dengar ketika khutbah Jumaat. Harap-harap kita dengarlah. Jangan disampaikan tidur pula kan. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman. Apabila diseru wahai orang-orang yang beriman, kita yang ada rasa iman ni, kita yang concern dengan iman kita, patut ada rasa kita diseru oleh Allah Taala, kita dipanggil. Maka Allah katakan ittaqullah haqqa tuqatih, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya, bersungguh-sungguh, sentiasa memikirkan tentang takwa. Di dalam tutur bicara kita memikirkan tentang takwa. Bila nak bersembang, fikirkan tentang takwa. Boleh tak? Maknanya kalau kita dalam bersembang tadi kita memikirkan tentang takwa, insya-Allah kita nak bercakap pun mungkin kurang. Nak mengumpat pun tak jadi. Sebab kita ingatkan tentang takwa. Kalau kita nak melihat pun kita memikirkan tentang takwa. Langkah kaki kita pun memikirkan tentang takwa. Kan? Begitu juga tadi dalam menuntut ilmu juga kita kena ada takwa dekat situ. Bukan jadikan ilmu tadi sebagai senjata untuk kita merendahkan atau menghina orang lain. Itu niat yang salah. Kan? Jadi apabila kita lihat pada ayat ni, pertama sekali Allah menyeru kita atau menyuruh kita, menuntut kita untuk bertakwa kepada Allah SWT. Dengan sebenar-benarnya takwa, kita memang sentiasa menuju ke arah sana. Menuju ke arah sana. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Itu pun arah kita, tujuan kita. Kalau kita nak bersatu tetapi arah kita berbeza, kan? Kita tak menuju kepada ketakwaan, kita menuju kepada hizbiyah sebagai contoh. Kan? Kita merasakan bahawa kita adalah betul, jemaah kita yang betul. Ini dia tak menuju kepada takwa. Kan? Kalau kita lihat daripada persatuan sebagai satu organisasi, organisasi ini sebagai satu platform untuk kita berdakwah dan sebagainya. Selagi mana aktivitinya itu relevan, selagi itulah ia diperlukan. Kalau dah tak relevan, dah tak diperlukan lagi. Kan? Jadi kalau kita lihat dalam ayat ini, pertama sekali Allah suruh kita bertakwa dulu, betulkan diri kita dulu, letakkan kita punya destinasi ataupun tujuan kita dengan betul, kan? Kemudian barulah kita masuk kepada ayat seterusnya, wa'tasimu bihablillah, dan berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah, dengan syariat Allah. Hukum Allah ni bukan hanya tentang perkara yang kita kata ini bid'ah ataupun tidak, bukan setakat tu je. Muamalah kita bagaimana? Akhlak kita bagaimana? Kalau sekiranya akhlak kita tidak begitu baik terhadap orang lain, maka kita perlu pegang lagi dengan betul tentang tali Allah ni. Kalau tutur bicara kita tidak baik, kalau kita sering merendahkan orang lain, maka kita perlu betulkan balik hablum minallah kita. Bagaimana talian kita dengan Allah Taala tadi bagaimana? Bagaimana kita menjaga syariat Allah, bagaimana kita memahami syariat Allah SWT. Wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu. Yang pertama sekali mesti jaga syariat Allah Taala ni dengan beramai-ramai. Kemudian wala tafarraqu, dan janganlah kamu berpecah belah. Apa pun cara, apa pun usaha untuk memecah belahkan harus kita hindarkan. Kita letakkan diri kita sebagai muslih yang mendamaikan. Jangan sampai kita yang menjadi kayu bakarnya. Bila adanya berita kan yang boleh memecah belahkan, kemudian kita semarakkan lagi api tersebut. Kemudian kita katakan kita adalah sebagai Ahlussunnah wal Jamaah. Bagaimana keadaan kalau sekiranya kita katakan kita nak perjuangkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW? Bagaimana kalau sekiranya pada hari ini Rasulullah SAW melihat kita? Bagaimana Rasulullah SAW, apa perasaan Rasulullah SAW kalau melihat kita dalam keadaan yang berpecah belah ataupun saling fitnah memfitnah dan kemudian kita menjadi kayu bakarnya? Adakah kita akan dicinta oleh Rasulullah SAW? Adakah kita akan didampingi oleh Rasulullah SAW? Jadi harus kita memikirkan tentang keadaan diri kita, tentang apa perkara-perkara yang yang membawa kepada perpecahan itu kita harus elakkan, damaikan, padamkan api tersebut. Usaha untuk mendamaikan, padamkan, bukan untuk menyemarakkan. Kan? Baik. Kemudian Allah katakan wazkuru ni'matallahi 'alaikum idz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Apabila kita bersatu, maka itulah satu nikmat. Tetapi kalau kita masih lagi belum dapat rasa nikmat berpersatuan ataupun berkesatuan, kita tidak lagi dapat rasakan nikmatnya bersatu, maknanya kita belum bersatu lagi. Bagaimana keadaan kita
pada hari ini yang kalau kita dekat luar ataupun yang dengan orang yang berlainan pendirian, tetapi tujuan yang sama. Tujuannya adalah untuk mendapatkan keredaan Allah, untuk bertakwa kepada Allah, untuk memastikan dia mati tadi dalam keadaan Islam, kan? Bagaimana hubungan kita dengan mereka? Adakah di depan kita baik, kemudian di belakang kita merendahkan, dan kemudian kita mengatakan bahawa ini adalah sebagai perbuatan ataupun yang boleh masukkan mereka ke dalam neraka dan sebagainya, kan? Jadi cemuhan ini sepatut kita padamkan. Maka kalau sekiranya ada api tadi tu yang boleh memecah belahkan, tidak adalah ikhwahnya, tidak ada ukhuwahnya, yang mana kita sering dengar innamal mu'minuna ikhwah, sungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara. Islam meletakkan kita untuk menuntut kita untuk bersatu, tetapi dia mula daripada diri kita dulu, kan? Wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Dan kita mungkin kalau kita tengok pada ayat ni adalah berkaitan tentang Aus dengan Khazraj, kan? Jadi kita boleh ambil banyak pengajaran daripada apa yang berlaku pada mereka. Dan kemudian kita lihat kepada ayat 104 yang mana Allah katakan wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Maka kita harus jadi satu umat yang mengajak kepada al khair. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Baik, saya cuma sentuh tentang wa yanhauna 'anil munkar. Kita harus sedar betul-betul, kita harus tengok betul-betul, harus terima dengan hati yang terbuka apa yang dikira sebagai mungkar. Jadi jangan hanya setakat tentang perkara yang bid'ah saja yang dikira sebagai mungkar, kita tak berhenti dekat situ. Kalau kita bersatu hanya untuk menentang perkara yang bid'ah saja, kita menjadikan dakwah itu terlalu sempit. Bagaimana pula keadaan mereka yang tidak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana pula keadaan mereka yang beragama Islam tetapi akidah mereka sangat lemah? Yang mana pada hari ini ada orang yang dia katakan aku gay tetapi aku solat. Ada orang dia tak gay tapi tak solat lagi, teruk lagi. Macam mana kita nak cakap dengan dia orang? Kalau sekiranya kita nak katakan kalau kita fokus kita hanya tentang perkara yang bid'ah. Dakwah itu luas, jangan kita sempitkan. So mana peranan kita dalam menangani masalah-masalah seperti ini yang lebih bahaya lagi. Pada hari ini ada orang-orang yang telah bernikah pun, kan, walaupun mereka bukan asalnya ialah daripada jenis yang betul. Faham? Baik, wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Dan kalau kita lihat daripada hadis-hadis yang lain tentang nikmatnya bersatu ini banyak sebenarnya. Maka antaranya ialah Rasulullah SAW menyebutkan masalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad. Kita ini apabila dalam orang-orang yang beriman ni apabila dalam berkasih sayang seperti sebuah jasad, kamathalil jasad. Kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu 'udwan tada'a lahu sairul jasad bisihri wal humma. Kalau kita lihat tentang jasad kita ini, satu bahagian akan bila merasakan sakit, maka bahagian lain pun akan merasakannya. Maka dekat sini juga kita perlu lihat keadaan kita. Bagaimana kalau sekiranya kita melihat ikhwah kita yang beragama Islam, yang masih lagi di dalam Ahlussunnah wal Jamaah, apabila mereka menghadapi musibah, bagaimana keadaan kita? Kita merasa sedih, kita merasa kasihan, ataupun kita selektif? Untuk mereka yang sependirian dengan kita sahaja baru kita akan merasakan kasihan, baru kita akan merasakan simpati dan sebagainya, kan? Ataupun kita merasakan secara umum semua umat Islam tadi kita akan merasakan kasih sayang, kan? Jadi kita perlu lihat balik keadaan kita tentang, terutama sekali tentang tauhid kita. Kita ini untuk nak bersatu ini disatukan dulu iman kita, disatukan dulu tauhid kita. Apabila tauhid kita sudah bersatu, insya-Allah kita akan bersatu dengan jalan yang betul, dengan tujuan yang betul. InsyaAllah dia akan menjadi seperti satu jasad yang kuat, seperti satu bangunan yang kuat, insyaAllah. Maka dengan secara ringkasnya tadi dapat dikongsikan dengan masa yang ringkas, nota pun dah dapat, notis pun dah dapat. Jadi insyaAllah hanya setakat tu je dapat dikongsikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair kepada Al-Fadhil Ustaz Said Sofyan di atas penerangannya tentang tajuk kesatuan
tajuk pada malam ini. Dan sedikit simpulan yang saya dapat berikan, kita perlulah mengambil berat tentang kepentingan ilmu dan juga tauhid yang pada akhirnya akan menjadi memajukan satu masyarakat hingga menjadi masyarakat yang bertamadun. Dan satu perkara lagi, kita mestilah 24 jam kita fikirkan tentang ketakwaan. Ketakwaan dalam setiap perkara yang kita lakukan, dan juga dalam kita berorganisasi, kita juga perlu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jazakallahu khair Ustaz. Dan kita pergi kepada Al-Fadhil Ustaz Syekh Huzaifah Syekh Hussein Fan. Ustaz, kaifa halkum Ustaz? Alhamdulillah bkhair. Nah, ni ada persoalan, bagaimanakah kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, apabila kita bersatu tu akan datang rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dan bagaimana kita dapat hidupkan rahmat di dalam kaum muslimin, dan bagaimana untuk kita mengekalkan rahmat tersebut. Dan tanpa berlengah lagi, falyatafaddal mashkura. Al-Muhtaram Rais Al-Majlis yang dihormati, moderator kita, Asatizatul Fudala, para asatizah Al-Fadil, wa ikhwanil kiram, para ikhwah yang mulia sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Wa ba'd. Berapa soalan tu jadinya, moderator? Masya Allah, tabaraka wa ta'ala. Bagaimana untuk mewujudkan rahmah di dalam umat Islam, dan bagaimana untuk kemudian mengekalkan akan rahmah tersebut. Ikhwani wa akhawati azani Allah wa iyyakum jami'an. Setelah mana kita ketahui bersama, seperti yang telah disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Syed Sufyan bin Yasin, bahawasanya yang namanya al-i'tisam, yang namanya bersatu, adalah di atas Al-Kitab was Sunnah, iaitu di atas Al-Quran dan As-Sunnah, bifahmi salafil ummah, dengan fahamannya generasi yang terawal daripada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, iaitu para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan seterusnya. Jadi setelah mana kita ketahui makna daripada persatuan tadi adalah bersatu atas Al-Quran dan As-Sunnah, kemudian bersatu atas iman, atas akidah yang sama, dan kemudian kita katakan bahawasanya sebagai seorang Muslim, pedoman dalam kita mengharungi kehidupan ini adalah mengikuti dalil-dalil daripada Al-Quran dan As-Sunnah, maka bagaimanakah untuk kita menimbulkan rahmah sesama kita setelah mana kita bersatu tadi? Untuk kita timbulkan dan tanamkan rahmah dan kasih sayang sesama kita. Ikhwani wa akhawati azani Allah wa iyyakum jami'an. Tentunya yang namanya rahmah berasal daripada Allah Azza wa Jalla. Ar-rahmah berasal daripada Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 53, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku, la taqnatu min rahmatillah, janganlah kalian putus asa akan rahmah dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala.
Innallaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, hamba-hambaku, alladzina asrafu ala anfusihim, mereka yang telah melampaui batas ke atas diri mereka sendiri. Maksudnya mereka telah melakukan kemaksiatan, mereka telah mencoreng hak Allah dan hak hamba-hamba Allah. Mereka telah melampaui atas diri mereka. La taqnatu min rahmatillah. Janganlah putus asa daripada rahmah dan kasih sayang daripada Allah Azza wa Jalla. Inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa semuanya. Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Dia, iaitu Allah Azza wa Jalla, Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Rahmatullah. Rahmatullah. Kita masuk ke dalam masjid, kita langkahkan kaki kanan, kita baca apa? Bismikallahumma ftahli abwaaba rahmatik. Dengan nama Allah, ya Allah, bukakanlah bagiku akan pintu-pintu rahmatmu. Dan selagi mana kita duduk di dalam masjid, kita diselimuti dengan rahmah dan kasih sayang daripada Allah Azza wa Jalla. Dalam hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna lillahi mi'ata rahmah anzala minha rahmatan wahidah bainal jinni wal insi wal bahaimi wal hawa fabiha yata'atafun وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. متفق عليه. Dalam sebuah hadis di mana Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan bahwasanya saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang artinya sesungguhnya Allah memiliki 100 rahmah. Allah memiliki 100 rahmah. Anzala minha rahmatan wahidah. Allah menurunkan daripada 100 rahmah tadi, satu rahmah di atas muka bumi ini. Dari 100 rahmah, Allah turunkan satu rahmah ke atas muka bumi ini, yang dibagi-bagikan bainal jinni wal ins wal bahaimi wal hawam, yang mana dengan satu rahmah tadi dibagi-bagikan kepada jin, kepada manusia, kepada hewan, kepada tumbuh-tumbuhan. Fabiha yata'atafun, yang dengan satu rahmah tadi mereka saling berlemah lembut dan berkasih sayang. Wabiha yatarahamun, dan dengannya mereka saling kasih mengasihi. Wabiha ta'tiful wahsyu ala waladiha, dan dengan 1% tadi didapati bahwasanya seekor hewan yang liar seumpama seekor singa, induk singa, ibu singa, sayang dan rahmat kepada anaknya, walhal dia seekor singa yang merupakan hewan liar. Wa akharallahu 99 rahmah, dan Allah Azza wa Jal melambatkan 99 rahmah tadi, yang sebakinya daripada satu rahmah tadi, yarhamu biha ibadahu yaumal qiyamah, yang mana dengan 99 rahmah tadi Allah akan mengasihi dan menyayangi hamba-hambanya pada hari kiamat. Bayangkan ya ikhwah, dengan satu rahmah saja, seekor singa, seekor kucing bahkan takut nak terpijak anaknya karena rahmah dan kasih sayang yang telah Allah turunkan ke atas muka bumi ini. Hadis adalah muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim rahimahumullah. Allah Subhanahu wa taala
kemudian menyifati Rasul kita sallallahu alaihi wasallam di dalam surah At-Taubah ayat 128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang kepada kalian seorang rasul dari kalangan kalian, azizun 'alaihi ma 'anittum, merasa berat terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam akan apa-apa kesusahan yang menimpa di atas kalian. Sekiranya ada apa-apa kesusahan yang menimpa atas kaum muslimin, Rasulullah merasa sangat berat sekali. Harisun 'alaikum, merasa sangat bersemangat dan sangat ingin memiliki yang banyak sekali kebaikan ke atas kalian. Bil mu'minina raufur rahim, dan terhadap orang-orang mukmin memiliki belas ihsan dan kasih sayang. Nah, bila mana kita ketahui bahawasanya Allah Azza wa Jal merupakan asal daripada mana rahmah itu datang, dan kita telah memiliki contoh daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam akan sifat rahmah, maka tentunya ketika mana Allah Subhanahu wa taala telah turunkan rahmah ke atas kita, seyogyanya, selayaknya bagi kita setelah mana menerima rahmah tersebut untuk memancarkannya kepada makhluk Allah yang lain. Setelah mana kita dapat rahmah dari Allah, jangan lupa untuk kita merahmati, mengasihi, menyayangi makhluk Allah yang lain, baik dari kalangan jin, manusia, hewan maupun tumbuhan. Ikhwani wa akhawati a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Bagaimana kemudian dengan sifat rahmah yang telah Allah turunkan ingin untuk kita terapkan dalam kehidupan keseharian kita? Apakah kiat-kiat? Apakah faktor-faktor? Apakah ibadah-ibadah yang dapat membawa kita pergi kepada kesatuan ummah ini atas dasar cinta dan kasih sayang sesama kita? Tentunya perkara ini semuanya telah dijelaskan oleh Allah Azza wa Jal dan juga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di antara yang paling pertama, faktor yang paling utama di dalam kita menanamkan sifat kasih dan sayang, rahmah sesama kita, maka yang pertama adalah menjaga hak-hak seorang muslim ke atas seorang muslim yang lain. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslim 'ala al-muslim sit. Idza laqitahu fasallim 'alaihi wa idza da'aka fa'jibhu wa idza istansahaka fansahhu wa idza 'atasa fahamidallaha fashammithu wa idza marida fa'udhu wa idza mata fatba'hu. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, hak seorang muslim atas seorang muslim yang lainnya ada 6. Yang pertama adalah idza laqitahu fasallim alaihi. Jikalau kamu bertemu dengannya, maka berilah salam kepadanya. Tentunya perkara ini dikuatkan lagi oleh hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walladzi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum la tadkhulul jannata hatta tuhibbu wa la tuhibbu hatta la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbabtum afshus salama bainakum." Hadis lain yaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan, dia berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi jiwaku yang berada di tangannya, demi jiwaku yang berada di tangannya yaitu Allah Azza wa Jal,
kalian tidak akan memasuki syurga kecuali setelah mana kalian beriman. Dan tidak akan sempurna iman kalian kecuali setelah mana kalian itu saling sayang menyayangi. Hendakkah akan kutunjukkan akan kalian akan suatu perbuatan yang bila mana kalian melakukannya maka kalian akan saling sayang menyayangi dan cinta mencintai. Sebarkanlah salam di antara kalian. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Jadi yang pertama adalah jikalau kita bertemu dengan saudara kita sesama Muslim, seyuknya bagi kita adalah untuk memberi salam kepadanya. Wa idza da'aka fa'jibhu. Bila mana kita dijemput akan sebuah undangan, maka kita menjawab undangan tersebut. Contoh yang paling mudah dalam kehidupan keseharian kita adalah undangan jemputan, walimah. Mungkin sebahagian yang kurang peka akan hak undangan, mereka merasakan bahawasanya jemputan ni kalau boleh pergi, kalau tak boleh pergi, tak apa. La. Bila mana seseorang Muslim mengundang kita akan sebuah undangan, menjemput kita, maka adalah wajib untuk kita menjawab undangan tersebut. It's not a matter of option. Bukan kalau nak pergi, kalau tak. Kita harus menjawab undangan tersebut. Dan sekiranya kita memiliki uzur syar'i, kita memiliki alasan, reason, kenapa kita tidak dapat untuk menghadiri undangan tersebut, maka kita harus sampaikan kepada saudara tersebut bahawasanya, afwan, ana tidak dapat menghadirkan diri. Kerana kita tak tahu saudara yang menjemput kita ni, mungkin kita mengambil ringan masalah ni. Tak apalah, ramai orang pun dia jemput. 500, 700, 1000, dia tak perasan pun. Saya tak ada. Walhal kita tak tahu sebenarnya saudara kita yang menjemput kita ni, selama sepanjang jemputan tadi dia tak tenang, dia tak tenteram. Pasal apa? Dia terjenguk-jenguk, tertunggu-tunggu, tercari-cari mana saudara dia yang dia jemput tadi tu. That one person yang dia tertunggu-tunggu tak timbul-timbul. Bahkan menjadikan sebab untuk dia risau. Saudaraku tidak mengkhabariku. Apakah dia sakit? Atau dia ada kemalangan? Atau keluarganya ada halangan? Atau apa? Bahkan menjadikan risau bagi dia. Dalam majlis dia yang seharusnya dia happy, membuat dia menjadi risau. Kita tak tahu. Saudara kita rupanya ternanti-nanti akan kehadiran kita. Wa idza stansahaka fansahu. Jikalau dia meminta akan kita nasihat, maka kita memberi nasihat kepadanya. Dan tentunya amalan ini perlu untuk ditekankan lagi di dalam diri kita bagi setiap individu. Karenanya hari ini kita hidup di zaman yang bila mana kita ditegur dan diberi nasihat, kita bahkan menjadi marah. Sepertinya orang nak point out salah kita. Syekh, anta tengok diri anta sendiri. Tak payah sibuk pasal anak. Walhal di dalam hak seorang Muslim atau seorang Muslim tadi yang disebutkan, idza stansahaka, jikalau dia meminta nasihat. Jadi tentunya seharusnya apa yang kita lakukan adalah meminta nasihat, yang mana kita tak buat. Dan bila mana dah ada orang yang ingin menasihati kita, itu sudah cukup baik kiranya. Ini bahkan kita menjadi marah pulanya. Yang sepatutnya kita berbahagia seseorang menasihati kita, kita bahkan menjadi marah. Walhal by default seharusnya kita meminta nasihat. Mungkin suatu dari waktu ke waktu kita minta nasihat daripada kedua ibu bapa kita, Abi Umi. Mungkin ada beberapa perkara yang selama ini ingin untuk disampaikan, tapi mungkin antuma merasa berat untuk menyampaikan. Anda nak minta nasihat. Apa selama ni, apa kekurangan yang perlu untuk anda perbaiki? Kita minta daripada asatidzah kita. Minta dari Ustaz Taufik, Ustaz Syed Sofyan, Ustaz Saifuddin, hafizahumullah jami'an. Syekh,
ansihni, nasihati ana. Mungkin orang itu merasa khajal, orang itu merasa berat nak nasihati. Kerana orang ini, dia tak tahu orang ni akan marah atau macam mana. Mungkin orang ini tak terbuka untuk diberi nasihat. Maka bila mana kita membuka diri kita untuk diberi nasihat, kita buka kepadanya, baru dia akan merasa tenang dan tenteram untuk memberi nasihat. Syekh Said Saifuddin, ansihni, beri ana nasihat. Apa kekurangan, pada apa yang perlu ana perbaiki lagi, dan seterusnya. Wa idza atasa fahamidallaha fashammidhu. Dan jikalau dia bersin, kemudian dia mengatakan alhamdulillah, fashammidhu. Kita katakan kepadanya yarhamukallah. Yang kemudian dia akan kemudian menjawab yahdikumullah wa yuslihu balakum. Wa idza marida fa'udhu. Dan jikalau dia sakit, maka kita menziarahinya. Bila mana dia sakit, kita menziarahinya. Dan tentunya bila mana kita sakit, sebagaimana kita suka bila mana kita sedang sakit orang menziarahi kita, maka kita menziarahi orang bila mana orang tersebut sedang sakit. Wa idza mata fatba'hu. Dan jikalau dia meninggal, maka usunglah jenazahnya, ikutilah jenazahnya. Di antara yang penting untuk kita terapkan juga adalah di mana kita seharusnya saling memberi hadiah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah, tahadu tahabu. Saling memberi hadiahlah di antara kalian, maka kalian akan saling kasih mengasihi dan saling sayang menyayangi. Di antara perkara yang perlu untuk kita tingkatkan juga adalah salat secara berjamaah. Dalam satu hari, kita salat 5 kali, kita attend jamaah, kita punch in absent kita kepada Allah Azza wa Jal, kita datang. Ya Allah, ni saya datang. Kalau kita masuk kerja, punch in, punch out, dengan Allah kita ada 5 kali. Punch in, punch in, punch in, punch in, punch in, 5 kali. Dan dilakukan secara berjamaah. Kerana di dalam azan, sirah yang digunakan adalah hayya ala salah, hayya ala al-falah. Marilah menuju salah, marilah kita salah, marilah menuju kepada kejayaan. Sirah yang digunakan adalah mengajak kepada kesatuan dan jamaah. Maka tak sepatutnya untuk kita turn down seruan daripada muezzin ketika dia azan tadi. Di antara yang perlu untuk kita lakukan juga adalah untuk kita menyatakan kepada seseorang itu bahawasanya kita menyayangi dia. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kana rajulan 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, famarra rajulun faqala ya Rasulullah inni la uhibbu hadha ar-rajul. Qala sallallahu alaihi wasallam a'lamtahu? Qala la. قال أعلمه. قال فلحقه. قال أحبك في الله. قال أحبك الله الذي أحببتني له. رواه أبو داود. Hadis yang diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah suatu ketika itu Anas bin Malik sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lantas seseorang daripada mereka yang berada di majlis itu mengatakan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku menyayangi fulan ini. Aku menyayangi orang ini." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah kamu telah memberitahu dia?" Dijawab, "Tidak." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'limhu." Beritahu dia. Maka orang ini pun disusul, dikejar, kemudian dikatakan kepadanya, "Uhibbuka fillah." Sesungguhnya aku mencintaimu karena Allah Azza wa Jalla. Lantas orang tersebut pun menjawab, "Ahabbakallahu alladhi ahbabtani lah." Semoga Allah mencintaimu
Yang mana karena Allah kamu telah mencintaiku. Semoga Allah mencintaimu, yang di mana karena Allah lah kamu telah mencintaiku. Jadi itu adalah beberapa faktor, beberapa kiat, beberapa ibadah, beberapa amalan yang dapat untuk kita sama-sama timbulkan sifat rahmah dan kasih sayang di antara kita yang seharusnya untuk kita amalkan di dalam kehidupan keseharian kita, insya-Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baik, jazakallah khair Al-Fadhil Ustaz Syekh Huzaifah di atas penerangan dan penjelasan yang alhamdulillah banyak berisi nasihat-nasihat dan poin-poin yang dapat kita lakukan dalam kehidupan kita, dalam kehidupan seharian kita lah. Dan dapat dirumuskan antara poin yang diberikan tadi, rahmat Allah Subhanahu wa taala itu datang dari Allah Subhanahu wa taala sendiri. Dan di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang maha suci ialah Ar-Rahim, Ar-Rahman. Allah yang mengasihani, Allah Subhanahu wa taala yang memberi rahmat kepada kita semua. Dan di antara cara untuk kita mengekalkan rahmat yang kita dapat itu ialah untuk menjaga hak-hak sesama diri kita, sesama muslim, supaya Allah Subhanahu wa taala dapat terus-menerus memberikan rahmat itu kepada diri kita semua. Dan jazakallah khair kepada Al-Fadhil Ustaz. Dan alhamdulillah kita masih ada lagi satu panelis untuk membincangkan tentang forum kita pada malam ini. Dan akhir sekali Al-Fadhil Ustaz Dr. Saifuddin Amin. Kalau kita tengok pada topik forum malam ini, dia ada dua komponen. Yang pertama, kesatuan itu rahmah, dan yang kedua, perpecahan itu azab. Dan alhamdulillah kita serahkan yang komponen kepada yang nombor dua tu kepada Al-Fadhil Ustaz Saifuddin, dan insya-Allah Allah mempermudahkan. Baik Ustaz, kita ada soalan, apakah kesan negatif dan jika kita tidak bersatu dalam jemaah, ataupun bagi mereka yang sengaja tidak mahu bercampur ataupun berjemaah di dalam masyarakat. Dan tanpa berlengah lagi, falyatafaddal mashkurah. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, terima kasih kepada Raisul Majlis. Saya juga berterima kasih kepada panelis yang lainnya. Salah satu yang saya suka kalau dalam forum begini memang sebagai pembicara terakhir, karena sudah diungkapkan semuanya, saya tinggal tutup saja. Saya juga, Masya Allah, saya sebenarnya menyiapkan PowerPoint, akan tetapi saya berpikir kalau saya tunjukkan PowerPoint itu menunjukkan saya tidak punya poin dan tidak punya power. Jadi saya tidak tunjukkan PowerPoint. Baik, sebelum saya melanjutkan pembicaraan berkenaan dengan al-furqatu azab ataupun perpecahan itu adalah azab, ada hal yang perlu untuk saya sentuh dulu, bahwa ada dua istilah yang biasa digunakan untuk menunjukkan kepada perpecahan. Pertama, biasanya ada ungkapan al-ikhtilaf. Yang kedua, ada istilah al-iftiraq. Harus dibezakan dua ini sebelum kita mencapai sebuah hasil, apakah betul yang namanya perpecahan itu akan mendatangkan azab atau tidak. Karena kalau dua kata ini tidak bisa kita bedakan, jangan sampai kita akan mengatakan bahwa ikhtilaf itu akan mendatangkan yang namanya perpecahan, sama dengan iftiraq yang akan juga mendatangkan yang namanya perpecahan. Para ulama sebelum membicarakan tentang apa yang sebenarnya bisa mendatangkan yang namanya azab ini, mereka membedakan antara ikhtilaf dengan iftiraq.
Taib. Ikhtilaf itu adalah perselisihan. Sedangkan iftirak itu adalah perpecahan. Ikhtilaf itu adalah merupakan awal daripada iftirak. Ya. Sehingga iftirak itu adalah hasil akhir dari sebuah ikhtilaf. Atau boleh kalau kita katakan bahwasanya iftirak itu adalah ikhtilaf yang sudah sangat, istilahnya sudah sangat kronik. Nah, itu iftirak adalah ikhtilaf yang sudah sangat kronik. Ikhtilaf, ulama banyak yang berikhtilaf. Ya, ulama banyak yang ikhtilaf. Kalau kita mencoba untuk membaca di dalam khazanah fikih, kita akan dapatkan bahwa ulama-ulama di dalam memahami yang namanya nas berbeda antara satu dengan yang lainnya. Kalau saya ditanya sebenarnya yang menjadi penyebab terjadinya yang namanya ikhtilaf ini apa? Saya katakan biasanya ikhtilaf itu terjadi hanya dikarenakan dua hal. Yang pertama, salah paham. Yang kedua, paham yang salah. Ya, ini biasanya ikhtilaf terjadi karena dua ini. Ya, salah paham dan yang kedua, paham yang salah. Orang yang salah paham biasanya terjadi perselisihan. Orang yang memahami salah juga biasanya berselisih. Perselisihan yang berkepanjangan akan melahirkan sebuah iftirak. Iftirak inilah yang oleh ulama dinyatakan yang bisa mendatangkan yang namanya azab. Kenapa? Karena iftirak itu tidak akan terjadi kecuali terhadap perkara-perkara usuliyah, dasar di dalam masalah agama. Sedangkan ikhtilaf biasanya terjadi di dalam masalah-masalah furu'iyah. Oke. Berkenaan dengan iftirak yang akhirnya menjadi permasalahan di sini, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah dijelaskan bahwa umat ini pasti akan terpecah. Artinya perpecahan itu kalau boleh saya katakan merupakan sunnatullah, dan ini merupakan sebuah ramalan Nabi yang akan terjadi pada umat ini, dan itu wajib terjadi. Kenapa? Karena kalau tidak terjadi maka apa yang disampaikan oleh Nabi tidak benar. Dan mustahil Nabi mengatakan sesuatu yang tidak benar. Maka perpecahan harus terjadi dan wajib terjadi. Itulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa hadis. Salah satunya adalah hadis dari Al-Irbad, ya, yang mengatakan usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-tha'ah wa in ta'abbada 'alaikum aw wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa innahu may ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya mewasiatkan kepada kalian untuk senantiasa bertakwa dan juga mendengarkan dan taat walaupun yang memimpin kalian adalah seorang hamba sahaya. Fa innahu may ya'ish minkum ba'di, karena sesungguhnya orang-orang yang hidup setelahku fasayara ikhtilafan katsira, pasti dia akan melihat perpecahan yang begitu banyak. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada kita tips bagaimana ketika terjadi perpecahan itu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin min ba'di tamassaku biha addu 'alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika perpecahan itu muncul di antara kalian, yang harus kalian lakukan adalah kembali kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sunnah khulafaur rasyidin. Addu 'alaiha bin nawajiz, gigit dengan gigi geraham. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur, hendaklah kalian berhati-hati dengan perkara-perkara yang baru. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, karena setiap perkara yang baru itu adalah bid'ah. Ya. Ini yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perpecahan yang terjadi setelah meninggalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sendiri sudah memberikan kepada kita sebuah pernyataan bahwa sataftariku ummati ila 73 firqah.
umatku akan terpecah menjadi 73 golongan. Itu yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi bukan berarti bahwa apabila terjadi perpecahan itu tidak bisa untuk kita selesaikan. Yang jelasnya, mari kita senantiasa merenungi akibat yang sangat buruk daripada perpecahan tersebut. Ya. Akibat yang sangat buruk daripada perpecahan tersebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadisnya mengatakan, ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, wa iyyakum wal furqah, hendaklah kalian berhati-hati, hendaklah kalian senantiasa menjaga yang namanya persatuan dan jangan bercerai-berai. Karena kenapa? Di dalam Al-Quran banyak sekali ayat yang menjelaskan tentang perpecahan ini menimbulkan berbagai macam dampak ataupun kesan yang negatif. Pertama, di dalam Al-Quran dikatakan bahwa orang-orang yang berselisih itu akan akan mengalami penyimpangan yang sangat jauh. Di dalam Al-Quran dikatakan, wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi la fi shiqaqin ba'id. Dan sesungguhnya orang-orang yang berselisih di dalam Al-Quran ini benar-benar di dalam penyimpangan yang jauh. Ya. Ini yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dikatakan bahwa orang-orang yang senantiasa suka berselisih, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan bahwa orang yang suka berselisih itu merupakan ciri-ciri orang-orang yang munafik. Dalam Al-Quran dikatakan, walladzina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Dan diantara orang-orang munafik itu ialah orang-orang yang mendirikan masjid untuk menimbulkan kemudaratan pada orang-orang yang beriman, untuk kekafiran dan untuk memecah belah antara orang-orang yang beriman. Dan bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan bahwa orang-orang munafik salah satu wataknya adalah suka berpecah. Ya, suka berpecah. Di dalam Al-Quran dikatakan, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta, dzalika biannahum qaumun la ya'qilun. Kamu kira mereka itu bersatu sedang hati mereka terpecah belah. Ini yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari dulu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjaga sekali persatuan di antara sahabat-sahabatnya. Pernah satu hari terjadi perkelahian, bukan perkelahian, ya semacam pertentangan, ya dengan semacam perselisihan antara orang Muhajirin dengan orang Ansar, antara orang Muhajirin dengan orang Ansar. Orang Muhajirin memanggil orang Muhajirin, ya Muhajirin, wahai orang-orang Muhajirin. Orang Ansar juga berkata kepada orang Ansar, ya Ansar, wahai orang-orang Ansar, dukung aku. Ya Muhajirin juga begitu, wahai orang Muhajirin, dukung aku. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi da'wa jahiliyah. Ada apa ini? Kenapa ada bentuk-bentuk jahiliyah di tempat ini? Ya. Kemudian akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabatnya, kenapa? Akhirnya sahabatnya memberitahu bahwa sesungguhnya terjadi perkelahian antara seorang Muhajirin dengan seorang Ansar. Muhajirin memanggil orang-orang Muhajirin, yang Ansar ini memanggil orang-orang Ansar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, da'uha fa innaha muntinah. Tinggalkan, karena ini sesuatu yang busuk, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ini berkenaan dengan iftirak. Ya, iftirak ini adalah perpecahan iftirak yang merupakan perpecahan di dalam masalah-masalah usuliyah. Inilah yang dikatakan di dalam judul ini mengundang yang namanya azab, ya, mengundang yang namanya azab. Karena di dalam ayat yang lainnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan bahwa orang-orang yang berpecah, ya, orang-orang yang berpecah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala membebaskan dirinya dari mereka. Di dalam Al-Quran dikatakan, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'an lasta minhum fi syai'. Sesungguhnya orang-orang yang memecah belah di dalam agama mereka menjadi berkelompok-kelompok, tidak ada sedikit pun tanggung jawabmu kepada mereka. Ini iftirak, bukan ikhtilaf. Kembali saya katakan, ya, ini iftirak, bukan ikhtilaf.
Ya, iftirak itu adalah sebuah perpecahan di dalam masalah usuliyah. Usuliyah, misalnya saya memberikan contoh terpecahnya golongan dalam masalah takdir menjadi qadariyah, jabariyah, ahlus sunnah wal jamaah. Terpecahnya beberapa golongan di dalam masalah pelaku dosa besar menjadi khawarij, kemudian murji'ah. Nah, ini perpecahan yang terjadi, inilah yang dinamakan dengan iftirak. Sedangkan ikhtilaf bukan masuk dalam kategori ini. Ya. Dan iftirak ini yang dikatakan tadi, ini akan mengundang yang namanya azab dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena memang di dalam Al-Qur'an banyak sekali ayat-ayat yang melarang kita untuk berpecah. Salah satunya tadi yang dibacakan oleh panelis yang pertama, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya, artinya berpegang teguhlah kalian kepada agama Allah dan janganlah sama sekali kalian bercerai-berai. Ya, karena bercerai-berai inilah yang akan mengundang azab dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali ayat-ayat di dalam Al-Quran yang menjelaskan berkenaan dengan masalah itu, dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga menjelaskan adanya larangan untuk kita bercerai-berai, adanya larangan untuk kita saling membenci. Dan tadi sudah disampaikan oleh Al-Ustaz Hudzaifah beberapa hadis berkenaan larangan untuk membenci antara satu dengan yang lainnya. Bahkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan, la yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa thalathi layalin faya'ridu hadha wa ya'ridu hadha wa khairuhuma may yabda'u bisalam. Tidak halal, artinya haram, ya, bagi seorang muslim untuk tidak berbicara dengan saudaranya melebihi 3 hari, yang satu berpaling, yang lainnya berpaling. Yang terbaik dari orang-orang yang berselisih ini, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang mau memulakan dengan salam. Sudah diucapkan tadi, sudah disampaikan tadi oleh Ustadz Hudzaifah. Ya. Kemudian dalam riwayat yang lainnya juga dikatakan, inna abwabal jannati maftuhun yaumal itsnaini wa yaumal khamis. Sesungguhnya pintu syurga senantiasa dibuka pada hari Isnin dengan hari Khamis. Fayughfaru likullin abdun la yusyriku billahi syai'a. Maka Allah akan memberikan ampunan kepada hamba-hambanya yang tidak menyekutukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah memberikan pengecualian. Illa, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kecuali seseorang kanat bainahu wa baina akhihi syahna, antara dia dengan saudaranya ada perselisihan, ya, ada kebencian di antara keduanya. Maka ketika pada hari Kamis dengan hari Senin tadi, di mana hamba-hamba Allah akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah melihat kepada orang yang berselisih, yang tidak mau berbicara antara satu dengan yang lainnya, padahal mereka sama-sama muslim. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada malaikatnya, tangguhkanlah kedua orang ini untuk diampuni. Tangguhkan keduanya sampai keduanya berdamai, baru diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini larangan untuk, nah ini sudah ada peringatan, larangan untuk berpecah belah. Ya. Maka ayo ikhwah wal akhwat, sudahlah tinggalkan. Kita ini adalah sama-sama muslim. Kita ini adalah sama-sama mengaku sebagai bagian daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita ini sama-sama mengaku sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahwa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu 'udwun tadaa sa'irul jasadi bil hammi bisahri wal humma. Perumpamaan jasad seorang muslim, perumpamaan seorang muslim dengan muslim yang lainnya bagaikan satu jasad. Kalau satu sakit, yang lain ikut sakit. Ini yang harus kita senantiasa kedepankan, ukhuwah kita kedepankan. Dan ada hal yang menarik sebelum saya tutup. Ada hal yang menarik. Ketika kita membaca suratul Hujurat, ya,
Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ikhwah. Kalau kita mencoba untuk mengkaji ayat ini melalui kajian tafsir lughawi bahasa, kita akan melihat satu hal yang luar biasa. Di situ Allah menyatakan ikhwatun. Padahal di dalam bahasa Arab yang menunjukkan kata-kata saudara itu bisa memakai ikhwanun. Makanya kan biasanya ada orang yang mengatakan ikhwanun. Kenapa Allah tidak menyatakan innamal mu'minuna ikhwanun, tetapi Allah menyatakan innamal mu'minuna ikhwatun? Menurut pakar bahasa, kata-kata ikhwatun itu berasal dari kata-kata akhun yang sebenarnya dia sama dengan saudara sekandung. Artinya bahwasanya orang-orang yang beriman itu melebihi persaudaraannya dari persaudaraan yang sekandung. Kalau sudah seperti itu, maka tidak ada alasan kita untuk saling membenci. Ya. Kalau seandainya antar saudara pernah saling berselisih paham, maka biasanya 1-2 hari sudah boleh untuk bersama kembali. Saya mau orang-orang yang akhirnya berselisih antara satu dengan yang lainnya, itu kita contohkan seperti orang yang baru azan. Biasanya orang azan, semua orang di dalam masjid itu sholatnya sendiri-sendiri. Ya, orang kalau azan, setelah azan itu orang biasanya di masjid sholatnya sendiri-sendiri. Tetapi kalau sudah qomat, semuanya berdiri sama rata. Saya mau seperti itu. Sekarang mungkin masih ada sedikit perselisihan. Saya mau secepatnya qomat sehingga langsung kembali bersatu. Wallahu taala alam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakallah khair kepada Al-Fadhil Ustaz Dr. Saifuddin di atas penjelasan tentang tajuk pada malam ini. Dan sedikit rumusan yang boleh saya buat di antara poin yang Al-Fadhil Ustaz telah sampaikan kepada kita tadi ialah poin pertama adalah ikhtilaf, perbezaan antara ikhtilaf dan juga iftiraq. Ikhtilaf adalah sesuatu perkara yang biasalah, yang berlaku perselisihan. Saya pasti semua yang berada di dalam ruang ini mungkin ada cara berfikir yang berbeza. Tak ada dua orang yang mempunyai satu pandangan satu pemikiran yang sama. Semua ada pemikiran yang tersendiri. Dan jangan pula kita membawa ikhtilaf tersebut kepada iftiraq, iaitu perpecahan yang tidak akan membawa apa-apa kesan positif lah pada diri kita, pada kehidupan kita. Dan semoga kita dapat mengelakkan dari berlaku yang tersebut tadi. Dan alhamdulillah kita telah pun habis round pusingan pertama, dan insya-Allah selepas ini kita akan pergi kepada pusingan yang kedua, iaitu penutup. Dan bagi para panelis, jika terdapat apa-apa nota ataupun apa-apa yang ingin diberikan, maksud saya apa-apa yang buah fikiran yang boleh diberikan kepada kami semua, maka dipersilakan. Dan kita mula dengan pusingan kedua. Falyatafaddal mashkura Al-Fadhil Ustaz Syed Sufyan. Ini untuk 5 minit sahaja insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai rumusan, mungkin ada beberapa perkara yang mungkin boleh dikongsikan dekat sini. Dan beberapa perkara ni saya rasa mungkin kita pun dah tahu. Cuma itulah kita disuruh untuk watawassaw bil haqq watawassaw bis sabr, saling mengingatkan di antara satu sama yang lain. Jadi yang pertama sekali adalah kita harus sedar ataupun sentiasa ingat bahawa Allah Ta'ala menyebutkan wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiadalah aku menciptakan jin dan manusia kecuali adalah untuk beribadah kepadaku. Ibadah ni kita tahulah, maknanya kita menjadikan keseluruhannya semuanya adalah kerana Allah SWT, untuk mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan hanya dalam ibadah khusus kita, bukan hanya dalam solat atau puasa dan sebagainya.
Tetapi pekerjaan kita maknanya semuanya sekali. Langkah kita, tutur bicara kita, bernikah kita, mempunyai anak kita, kan? Kesemuanya kita jadikan itu adalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala, untuk mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Datangnya kita ke sini pun untuk mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu pertama yang kita perlu sentiasa ingat, bahawa tujuan kita adalah untuk ke sana, mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian pada masa yang sama kita perlu sedar bahawa musuh kita yang jelas, yang amat jelas adalah iblis, yang mana dia telah hidup lebih lama daripada kita. Dia telah study, dia dah buat research lama tentang kita. Dia tahu kelemahan kita, dia tahu kekuatan kita, dia tahu selok-belok macam mana nak melemahkan kita. Dia tahu mungkin orang-orang yang kekuatannya di sini, dia tahu kelemahannya di mana. Kita mungkin pernah dengar tentang kisah seorang abid, seorang ahli ibadah, tapi akhirnya mati dalam kekufuran. Ahli ibadah, kan? Jadi kalau orang yang banyak beribadah boleh kalah ataupun kecundang, kan, dengan godaan iblis ataupun syaitan dan sebagainya, maka kita perlu sedar bahawa iblis ni memang ataupun musuh kita ni sangat nyata, dan dia bukan hanya setakat berada di alam ataupun berbisik dalam hati kita. Bahkan kadang-kadang dia menggunakan orang-orang yang berada di sekeliling kita. Kadang-kadang melalui teman-teman kita, kadang melalui ahli keluarga kita, kadang-kadang melalui harta kita. Nikmat yang Allah berikan kepada kita ni sebagai satu perhiasan, tapi pada masa yang sama dia merupakan satu fitnah kepada kita. Maka kita harus sentiasa dalam keadaan peka tentang perkara ini, bahawa musuh kita ni sentiasa ada. Kadang-kadang bila kita tak bersetuju dengan seseorang, kita harus berhati-hati kat situ. Kadang-kadang datang kemarahan dan kemudian kita tak dapat mengawal perasaan kita ataupun tutur bicara kita. Perkataan yang kita keluarkan kadang-kadang tak dapat kita kawal. Maka keluarlah perkataan-perkataan yang mula mengguriskan hati orang ataupun merendahkan orang dan sebagainya. Kena sentiasa dalam keadaan peka. Dan kemudian perkara yang ketiga adalah kita kena sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walau sebesar mana pun dosa kita. Seperti mana yang tadi dibacakan tadi, Ustaz Huzaifah tadi mengatakan ataupun membacakan ayat, ya qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim. Katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku yang telah melampaui batas kata diri mereka. Maka kita perlu lihat keadaan diri kita, adakah kita mempunyai dosa ataupun tidak. Kalau hari ini kita merasakan kita tidak mempunyai dosa, kita ada masalah dekat situ. Kalau kita merasakan bahawa kita ni bersih, tak ada dosa, kita ada masalah. Maknanya kita akan tengok balik apa perkara yang dimasukkan dalam kategori berdosa. Dosa besar yang mana? Dosa kecil tu yang mana? Kalau sekiranya dalam satu hari kita tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita jarang bertaubat ataupun jarang beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana kita nak apabila kita melakukan dosa yang betul-betul besar? Bagaimana kita nak bertaubat kalau kita tak biasakan diri kita dengan bertaubat? Dan sedangkan orang-orang yang bertaubat ni dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Jadi itu pun antara tujuan kita, harus mengharapkan kecintaan Allah SWT. Kita tak nak mengharapkan cinta manusia. Dia tak heran dengan cinta manusia sepatutnya. Kita harus mengharapkan cinta Allah SWT. Kalau manusia tak mencintai kita, tak kisah, tak apa. Kalau manusia pulaukan kita, tak apa, tak ada masalah. Tetapi jangan Allah tinggalkan kita. Maka seterusnya tentang akhir sekali yang saya nak kongsikan adalah apabila kita melihat satu jemaah, apabila jemaah itu berada dalam satu ombak yang besar, tidak dalam keadaan stabil, terombang-ambing, kecoh di dalam, berpecah, bermusuhan, bergaduh dan sebagainya, jangan kita pula menjauhkan diri daripada jemaah tersebut. Maka apa yang patut kita lakukan? Islah. Kita harus menjadikan diri kita sebagai muslih. Kalau tadi Ustaz Saifuddin menyebutkan tentang innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum, maka kita perlu islahkan, damaikan saudara-saudara kita yang sedang bergaduh. Jangan pula kita mengikut atau mencari pihak mana yang seharusnya kita berada. Kita harus mendamaikan. Dan kemudian jangan kita menjauhkan diri daripada jemaah itu. Kita ada peranan kita dan kita akan dipersoalkan. Kenapa kita membiarkan jemaah itu berpecah dan kemudian kita menjauhkan diri daripada jemaah tersebut. Jadi perlu kita melihat balik kapasiti yang kita ada. Kalau sekiranya perlu untuk kita berada dalam jemaah tersebut untuk membuat perubahan, maka kita perlu letakkan kaki kita dalam situ untuk membuat perubahan. Yang pentingnya adalah kita berusaha dan akhirnya kita berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pentingnya kita telah melakukan tanggungjawab tersebut. Maka kita perlu tahu apabila kita dalam keadaan bersendiri, pasti akan diganggu oleh syaitan, pasti akan diganggu oleh iblis, akan digoda, mudah kita ni disambar oleh iblis. Tetapi bila kita berjamaah, insya-Allah
dengan jemaah yang betul, dengan pendirian yang betul, dengan landas yang betul, sukar untuk iblis dan juga kawan-kawannya yang lain untuk mengganggu dan merosakkan kita atau melemahkan kita. Wallahu a'lam. Jazakallah khair. Fadil Ustaz Syekh Uzaifah, tafadhal. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Terima kasih sekali lagi Tuan Moderator. Naam. Apa yang ingin ana kongsikan bersama adalah ana rasa apa yang telah ketiga-tiga daripada kami sampaikan merupakan perkara-perkara yang antum sudah sedia tahu, insya-Allah. Jika tidak semua, maka sebahagian besar darinya. Bahkan ana melihat dari kalangan jamaah ramai yang sepatutnya layak untuk duduk di sini. Ana tukar tempat dengan dia. Cuma apa yang perlu kita tekankan di sini adalah bagaimana ilmu-ilmu yang telah kita ketahui ini, yang selama ini banyak kali, kerap kali kita telah mendengarnya, ayat-ayat, hadis-hadis daripada Ustaz Fulan, Ustaz Fulan. Bagaimana daripada ilmu-ilmu ini bukan hanya untuk kita ketahui, hanya karena nak tahu, tetapi bagaimana untuk dapat kita mengubah dan menanamkan ilmu-ilmu kesemua ini menjadi lifestyle. Menjadi lifestyle. Menjadi pedoman kita dalam kehidupan keseharian kita. Banyak ayat kita dah dengar, banyak hadis kita dah dengar. Ana tahu antum semua dah dengar beratus, beribu. Cuma apakah kesemua ilmu itu akhirnya hanya untuk dijadikan sebagai maklumat pengetahuan? Oh, saya tahu. Atau seharusnya dipraktikkan dan diamalkan? Dijadikan sebagai gaya kehidupan. Bukan hanya diketahui di bibir sahaja, tetapi tertanamkan di dalam perbuatan dan akhlak kita, insya-Allah. Dan tentunya ana menggesa kepada kita semua untuk terus menuntut ilmu. Jangan pernah putus untuk menuntut ilmu. Ada asatidzah, masya-Allah, Ustaz Taufik, Ustaz Said Sufyan, Ustaz Saifuddin. Terus-terusan kita menuntut ilmu. Dan akhir sekali untuk kita take away, untuk kita bawa pulang, apa yang dapat untuk kita mulakan sebagai lifestyle kita adalah apa yang telah tadi kita sebutkan di dalam pembentangan kita. Mungkin ada sebahagian yang tak sempat menulisnya. Kita tidak ingin untuk menghadiri majlis ilmu cuma sekadar masuk kanan keluar kiri, masuk kanan keluar kiri. Orang Indonesia panggil bengong. Bengong. Jadi bila keluar, kawan-kawan tanya, "Ji, dari mana Ji?" "Oh, tadi dengar ada kuliah lah, ada forum." "Oh, Ustaz berbual pasal apa?" "Adalah, dia berbual lah." "Yalah, pasal apa?" Ikhtilaf lah, iftirak lah, adalah. Adalah. Aina dhahab al-ilm? Mana perginya? Mana perginya ilmu? Mana perginya tanggungjawab, especially the guys, untuk menyampaikan kepada ahli keluarga dan sanak saudara dan kawan-kawan. Antum sebagai imam, mungkin di kalangan antum yang besok akan mendidik anak-anak asatidzah yang ada. Jadi sebagai takeaway, di antara apa yang perlu untuk kita jadikan sebagai amalan kita, menyebarkan salam, menjawab undangan, memberi nasihat kepada yang meminta nasihat, menjawab yarhamukallah kepada orang yang bersin, menziarahi orang sakit, mengusung atau takziah kepada orang yang meninggal, saling memberi hadiah untuk menyatakan bahawasanya kita kasih dan sayang kepada orang tersebut. Dan satu lagi poin yang ana tak sempat sampaikan dikarenakan kesuntukan masa tadi, ialah untuk mengasihi yang kecil dan menghormati yang besar.
mengasihi yang kecil dan menghormati yang besar. Di sini ada 10 poin yang telah ana bawakan. Sebenarnya poin lebih banyak. Ana muqassir. Ana tidak dapat mempersembahkan amanah yang sepatutnya kerana poinnya ada lebih banyak lagi tentunya, ayat Al-Quran dan hadis Nabi. Tapi apa yang telah kita bentangkan 10 poin. Yang mana dari 10 poin ini kita harap ia adalah sebagai titik permulaan bagi perubahan dalam kehidupan kita. Mengubah lifestyle kita sebagai seorang Muslim. Kalau kita sudah dapat untuk mengamalkan 10 ini saja, maka sudah cukup baik. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa akhiru da'wan alhamdulillah rabbil alamin wa billahi taufiq wal hidayah. Baik, jazakallah khair Ustaz Huzaifah, dan kita beri peluang kepada Al-Fadhil Ustaz Dr. Saifuddin untuk memberi penutup, dia bagi ke semua tajuk pada malam ini. Falyatafadhal mashkura. Baik, di akhir saya hanya mau menyampaikan bahwa di dalam ukhuwah Islamiyah ada beberapa hal yang perlu untuk kita ketahui. Yang pertama, bahwa di dalam ukhuwah Islamiyah itu kita senantiasa perlu ta'aruf. Ta'aruf itu artinya saling mengenal antara satu dengan yang lainnya. Karena semua orang mempunyai pemikiran yang berbeda, semua orang mempunyai kebiasaan yang berbeda, semua orang mempunyai hobi yang berbeda antara satu dengan yang lainnya. Jadi perlu untuk kita saling kenal. Dengan saling kenal tersebut, maka kita akan tafahum, saling paham antara satu dengan yang lainnya. Kalau sudah saling paham antara satu dengan yang lainnya, maka muncullah ta'atuf, saling sayang antara satu dengan yang lainnya. Orang yang saling sayang, maka muncullah ta'awun, mau saling membantu antara satu dengan yang lainnya. Kalau sudah empat-empatnya ini kita praktekkan, ta'aruf, tafahum, ta'atuf, ya. Kemudian setelah itu muncul ta'awun, maka biasanya yang muncul terakhir itu adalah al-ithar. Ithar itu mendahulukan saudara kita daripada diri kita sendiri. Dan inilah yang menjadikan orang-orang Madinah mendapat pujian di dalam Al-Quran. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Orang-orang Ahlul Madinah mendahulukan saudaranya terhadap sesuatu walaupun sesungguhnya dia juga memerlukan sesuatu itu. Jadi tetapi al-ithar ataupun mendahulukan teman, saudara tidak akan tercapai sebelum kita tahu siapa dia, sebelum kita memahami siapa dia, sebelum kita cinta dia, sebelum kita saling bantu-membantu, dan yang terakhir mendahulukan saudara kita daripada diri kita sendiri. Mudah-mudahan itu tercipta di antara kita, di kalangan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan hati kita adalah hati yang senantiasa menginginkan yang namanya persatuan. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.